أذان. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. और ट्रांसलेशन करेंगे साथ साथ ट्रांसलेशन आप करेंगे सर. ये अल्लाह ताला का फजल है. Ini adalah kurnia dari Allah Ta'ala कि उसने एक मरतबा फिर मुझे इस इलाके के अहमदियों से मिलने की तौफीक अता फरमाई. di mana dia memberikan taufik pada saya untuk datang lagi Sen bertemu tercüme dengan yapacaksın para diye Ahmadi soruyor di Amirul daerah Muminin. sini atau wilayah ini. Bu मलेशिया और इंडोनेशिया Allah-u के Teala'nın lütfudur. हालात जमाती लिहाज से ऐसे हैं कि वहाँ मेरा जाना मुश्किल है. Beni bir daha bu bölgedeki Ahmedilerle görüşmemi bana nasip etmiştir. Sedemikian rupa sehingga saya sulit untuk ke sana. इसलिए सिंगापुर ही ऐसी जगह है जहाँ इन Malezya ve Endonezya'nın durumları cemaat bakımından öyledir ki benim oraya gitmem zordur. Adalah tempat di mana Allah Ta'ala memberi taufik pada saya untuk berjumpa dengan warga jemaat. अल्लाह ताला जल्द ऐसे हालात पैदा फरमाए कि इन मुल्कों Onun में için Singapur öyle bir yerdir ki bu cemaatin üyeleriyle görüşmeyi Allah-u Teala bana nasip etmiştir. Keadaan sedemikian rupa sehingga keadaan di sana berubah dan saya mendapatkan Yüce taufik Allah'a untuk dua ediyorum berjumpa çabuk dengan öyle warga durum jemaat di yaratsın sana. ki bu ülkelerde de kolaylık olsun ve cemaat için kolaylık söz konusu olsun ve halife için oraya gitmek dahi kolay olsun. 3000 से ऊपर अहमदी आए हैं. Pada saat ini dari Indonesia dan Malaysia yang Ahmadi yang datang lebih dari 3.000 orang. ज़्यादातर इंडोनेशिया के अहमदियों की है. Yang mayoritas dari Ahmadiyya Indonesia. Bu sefer Endonezya ve Malezya'dan 3000'den daha fazla Ahmedi gelmiştir. Selain itu datang dari Thailand, Myanmar, Vietnam, Filipina dan lain-lain. और बाज़ Genellikle Ahmediler Endonezya'dandırlar. Dari gair Ahmadi yang datang juga. Bunun dışında Tayland, Burma, Birmania, Filipinler'den ये अल्लाह ताला का एहसान है कि उसने मुलाकात के सामान पैदा Ahmediler फरमाए. vardır. Vietnam'dan. Bagaimanapun ini merupakan kurnia Allah Ta'ala, dia memberikan Bazı gayri Ahmediler dahi geldiler. berjumpa. इस खित्ते में इंडोनेशिया ऐसा मुल्क है Kısacası अहमियत की वजह से अफराद जमात पर bu बहुत Allah'ın ज़्यादा bir जुल्म हो रहा lütfudur है. ki görüşmek Di için daerah bana sini atau wilayah sini fırsat di verdi. Indonesia, warga jemaat Ve adalah bütün imkanları di mana yarattı memperoleh ki perlakuan görüşebileyim yang sedemikian Ahmedilerle. rupa. और Bu बाज़ bölgede शरारतें हुई हैं. Endonezya öyle bir Warga yang ülkedir mati ki syahid. orada Ahmediyet bakımından cemaatin üyelerine çok fazla zulüm yapılmaktadır. Masalah jemaat. और हो रहा है, ये नहीं कि बंद हो गया, एक दफा हुआ. Ini masih berlangsung, bukan hanya sekali. Hatta bazı Ahmediler şehit edilmiştir. Ve hükümet yöneticilerin gözlerinin önünde hepsi bütün bu işler olmuştur. Saya hampir 7 tahun yang lalu datang ke sini. Ve olmaktadır. Durmuş diyemeyiz. से पहले Bir defa olduğundan sonra durdu diyemeyiz. Hala devam इंडोनेशिया etmektedir. में जुल्मों का एक सिलसिला शुरू हुआ था. Pada waktu itu Hemen pun, 7 sene sebelum saya önce datang, ben beberapa ilk saat defa buraya sebelumnya, geldiydim. warga jemaat Indonesia juga mendapatkan perlakuan keaniayaan.
मसाजिद पर हमले हुए, O zaman dahi हुई, जमाती अमलाक को नुकसान belli पहुंचाया bir गया। zaman önce Ahmedilere dirusak, Endonezya'da dirusak, zulümler dan kemudian başlatılmıştı. harta kekayaan juga ada yang Zulümler dihancurkan. yapılmaya başlamıştı o अहमदियों पर zaman. हमले हुए, जानी और माली नुकसान हुआ। Juga orang-orang Ahmadi diserang sehingga mendapatkan Mescidlere baik, saldırılar yapıldı. jiwa Orada dan cemaat harta kekayaan. malikanelere उसके बाद तो दुश्मन zarar का verildi. ये सिलसिला जो है वो तेज से तेज तर होता चला गया। Setelah itu permusuhan terus-menerus bertambah. Ahmedilere saldırılar yapıldı ve जानी और माली onların नुकसान होता रहा। hem can bakımından hem mal bakımından zarar Jiwa dan gördüler. harta terus berlangsung. और अब सब जानते हैं Kısacası कि ondan किस तरह sonra जालिमाना düşmanlık और वैश्याना तौर पर daha da पुलिस की kuvvetlenmiştir, निगरानी में daha da अहमदियों को शहीद hızlanmıştır. किया गया। Dan Hızlanmaya semuanya devam tahu etmiştir. bagaimana dengan penuh keaniayaan Can ve mal di zarar hadapan polisi görmüştür. orang-orang Ahmadiyah disyahidkan. ऐसा जुल्म था Ve hepiniz कि biliyorsunuz इंसाफ पसंद nasıl लोकल प्रेस ने zalimane ve vehşiyane bir şekilde polisin rupa gözetimi keaniayaan altında Ahmediler şehit edildiler. Surat-surat kabar media lokal juga mengecam perlakuan tersebut. आजकल Bu öyle bir मीडिया zulüm की वजह idi से ki दुनिया इतनी करीब हो चुकी है insafı insafı seven Sekarang ini yerel dunia telah menyatu basın dahi melalui media. bunu nefretle kınadılar. कि फौरी तौर पर जो जुल्म हुए Tasvip दुनिया etmediler. के हर कोने में फैल गए। Jika terjadi keaniayaan maka Bugünlerde langsung medya menyebar ke bakımından seluruh dünya o kadar यानी kolay इसकी तस्वीर yakınlaşmıştır दुनिया के ki हर शख्स तक पहुंच गई। yaitu gambarnya langsung dapat tiba atau dilihat oleh semua orang seluruh dunia. और दुनिया की नजर भी इस तरफ मबजूल हुई। ki hemen Kemudian perhatian yapılan dunia zulümler tertuju ke bütün tempat dünyaya yayıldı. और Bütün dünyaya इसके aktarıldı. लिए आवाजें भी उठाई गईं। Kemudian Yani banyak onun suara-suara detayları yang dünyanın her insanına dikemandangkan ulaşmış untuk itu. oldu. बहरहाल वो सब इदारे या लोग जिन्होंने जमात के Ve dünyanın खिलाफ gözü मुजाहिदों dahi पर buna आवाज उठाई, हम उनका çekilmiş शुक्रिया भी अदा oldu. करते हैं। Bagi orang-orang maupun media dan Ve bunun için organisasi sesler dahi yang yükseltildi. mendukung jemaat ketika mendapatkan keaniayaan, untuk semua mereka itu saya menyampaikan Kısacası, ucapan terima kasih. Bütün kuruluşlar ve kurumlar ve kuruluşlar जमात ki पर किया जाता है cemaate yapılan zulümlere ses yükselttiler. Biz onlara da teşekkür ediyoruz. फरमा देता है। Namun Medyaya da teşekkür ediyoruz. bagaimanapun, dengan melalui permusuhan atau keaniayaan itu, di satu sisi Allah Ta'ala memberikan hasil yang Fakat jauh lebih baik. cemaate yapılan her zulüm इंडोनेशिया के अहमदियों पर इस जुल्म की वजह से Allah-u Teala जमात का onun बहुत iyi वसी neticelerini तारुफ de doğurur diğer yönden. Di Indonesia terjadi keaniayaan sedemikian rupa sehingga jemaat terus berkembang di seluruh dunia. अफ्रीका के एक दूर दराज इलाके में जब ये वीडियो दिखाई गई, जब उन 3 अहमदियों को शहीद किया गया, Endonezya'nın Ahmediler üzerinde वहाँ के बड़े आलिम ने जब cemaat ये वीडियो bütün देखी, dünyaya tanıtıldı. तो उन्होंने फैसला किया कि ऐसा जुल्म सिर्फ मोमिनों पे हो सकता है, इसलिए आज से मैं अहमदियत और हकीकी इस्लाम को कबूल करता हूँ। Afrika'nın uzak bir yerinde Video mengenai bu penganiayaan video di Indonesia gösterildi. itu 3 diperlihatkan Ahmediler şehit di edildiği Afrika. zaman Maka ada seorang oradaki imam büyük besar di ulemalardan Afrika, birisi ulama besar bu di videoyu Afrika. görünce Ketika dia mendengar itu dia mengatakan karar verdi. Bu bahwa böyle bir zulüm. penganiayaan Yalnız seperti ini müminlere hanya yapılabilir dapat ve dialami onun oleh için ben bugün orang Ahmediye cemaatine giriyorum ve Oleh karena itu, saya gerçek hari ini İslam akan masuk olan Ahmediyah. Ahmediye cemaati, Ahmediyeti kabul ediyorum diye इस karar जुल्म की वजह verdi. से सिर्फ इंडोनेशिया में ही बाज बैतें नहीं हुई, बल्कि दुनिया के बहुत सारे इलाकों में बैतें हुई। Bu zulüm neticesinde Bukan yalnız yani, Endonezya'da bukan yani, biyetler Indonesia olmadı. terjadi Dünyanın birçok bölgesinde biyetler pembeatan, oldu ve bahkan insanlar seluruh dunia cemaatimize terjadi juga girdiler. banyak pembeatan. पाकिस्तान के बाद इंडोनेशिया ऐसा मुल्क है जहाँ Pakistan'dan sonra Endonezya öyle bir ülkedir ki Setelah Pakistan, orada Indonesia adalah suatu tempat zulümler di mana yapılmaktadır, barbarlık sejarah yapılmaktadır riwayat Ahmedilere. keaniayaan terus berlangsung. जहाँ अहमदियों पर वैश्याना तौर पर मुजालम हो रहे हैं, Di mana orang-orang Ahmadiyah Orada secara- Ahmedilere dengan vehşiyane cara bir şekilde seperti zulümler hewanan yapılmaktadır. diperlakukan seperti hewan dianiaya. इंडोनेशिया में तो अब कुछ हद तक कमी वाक़ हो रही है, लेकिन पाकिस्तान में मुसलसल ये जुल्म Endonezya'da जारी है। şimdi biraz azalma Di Indonesia olmuştur. Fakat memang terjadi Pakistan'da seperti ini. bu zulüm Namun durmadan di devam Pakistan, etmektedir. hal ini terus menerus berlangsung.
और ये जुल्म खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर हो रहे हैं. Ve bu zulüm Allah ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in adı ile yapılmaktadır. उस खुदा के नाम पर ये जुल्म हो रहे हैं जिसकी तालीम हुकूकुल इबाद की अदायगी से भरी पड़ी है. Mereka mengatasnamakan pelakuan Allah-u Teala'nın talimatı kul hakkıyla dolmuştur fakat aynı Allah'ın adıyla bu zulümler yapılmaktadır. Dengan penuh kerahiman dan rahmatnya. उस खुदा के नाम पर जुल्म हो रहे हैं जो मुसलमानों को रहम और इंसाफ की तालीम देता है. Itu atas nama Tuhan yang padahal Müslümanlara insaf talimatı veren Allah'ın adıyla bu zulümler yapılmaktadır. Kasih sayang kepada sesama manusia. उस रसूल के नाम पर ये जुल्म हो रहे हैं जो रहमतुल लिल आलमीन है. Dan mereka mengatasnamakan Rasul padahal Rasul Rahmetul lil alemin olan peygamber adıyla bu zulümler yapılmaktadır. Sallallahu aleyhi ve sellem भी जुल्म से रोका है. Mereka mengatasnamakan Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaşta dahi zulüm yapmaktan men etmiştir Müslümanları. O Resulü adıyla bu zulümler yapılmaktadır. जिसने कलमा पढ़ने वाले को कत्ल करने पर अपने सहाबी से सख्त नाराजगी का इजहार किया. Kelime-i şehadeti öldüren birisi bir sahabiyle yine çok kızmıştı. Niye sen onu öldürdün diye. sahabi ने जवाब दिया कि ये कलमा तो उस काफिर ने तलवार के खौफ से पढ़ा था. Ketika sahabat itu sahabi dedi ki bu kelime-i şehadeti kılıç korkusundan okumuştu. Dediği zaman Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sen onun kalbini yarayıp da oraya baktın mıydı? Ki korkudan mı yapılmıştı yahut kalbin içinden mi okunmuştu kelime-i şehadet? Kısacası Pakistan'da son zulümler yapılmaktadır ve kelime okuyanlarla zulüm yapılmaktadır ve kelime adıyla zulüm yapılmaktadır. Atas nama kalimat syahadat. और उन्हीं का असर उन पाकिस्तानी मुल्लाओं का असर ही इंडोनेशिया के मुल्लाओं पर भी है जो ये जुल्म करते रहे हैं, ये करने की तरफ लोग aynı Pakistan'ın mollalarının etkisi Endonezya'daki mollaların üzerindedir. Ki zulüm yapmaktadırlar ve insanları da kışkırtıyorlar zulüm yapmak için. Her ne zaman fırsat geçerse ellerine muhaliflerimiz bize zarar vermeye çalışırlar. लेकिन ये भी अल्लाह ताला का एहसान है कि जितना मुखालफत में ancak bu dahi Allah'ın lütfudur ki उससे बढ़कर बढ़ रही है. Düşman ne kadar muhalefete ilerliyorsa Ahmedilerdeki istikamet dahi aynı şekilde ilerlemektedir. Maka keimanan orang-orang Ahmadiyah terus ve çoğalmaktadır. हमारे मुखालफिन नहीं जानते कि अहमदियत वो हकीकी इस्लाम है जिसने bizim muhalifleri bilmezler ki Ahmedi gerçek İslam olan onun kökleri bizim kalbimizdedir. İslam yang hakiki yang kebenarannya telah ditanamkan sangat kuat di dalam hati kita. और कोई मुखालफत और कोई तेज आंधी हमारे ईमान की मजबूत जड़ों को हमसे जुदा नहीं कर सकती. Hiçbir muhalefet ve bir zulüm bizim imanın köklerini söküp atamaz bizim içimizde. अहमदी खुदा ताला के फजलों के नजारों को देखकर किस तरह अपने खुदा से किए हुए Hamideler Allah-u Teala'nın lütuflarının manzarasını görerek nasıl Allah-u Teala'ya verdiği sözü bozabilir. Ahmedi onu yapamaz. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक सादिक से जुड़कर फिर किस तरह अपने बंधन को तोड़ सकता है? Bagaimana mungkin Hazreti Resulullah'ın gerçek aşığı ile birleşerek nasıl ondan sonra onunla alakasını bozabilir bir Ahmedi? वो बंधन जिसने अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बंधन को मजीद मजबूत कर दिया है. Yaitu suatu ikatan yang telah memperkuat Allah-u Teala ve Muhammed Resulullah ile bizim bağımızı daha da kuvvetlendirmiştir. जिसने ईमान में तरक्की के वो रास्ते दिखाए हैं जिनसे गैर अहमदी मुसलमान नाआशना हैं. İmanda ilerlemenin bize yeni yolları göstermiştir ki gayri Ahmediler onları bilmezler. Yang jalan itu belum dilihat oleh orang-orang ghair Ahmadi. बस हर अहमदी को चाहिए कि इन मुखालफतों की आंधियों
के बावजूद Kısacası her Ahmedi'nin görevidir ki bu muhalifetlere rağmen kendi imanlarını daha da kuvvetlendirsin ve ilerletsin. इस्तिकामत के इन नमूनों पर हमेशा कायम रहे dan terus memperlihatkan istiqamah İstikametin bu örneklerine daima bağlı kalsın. terus maju di dalam keimanan dan keikhlasan İman ve ihlasla daha da ileri adım atsın. dan terus menerus berdoa untuk mendapatkan keteguhan. Ve sebat için, istikamet için daima dua etsin. Sebab keteguhan itu hanya akan dapat diperoleh Çünkü melalui sebat dunia dahi dan Allah-u Allah Teala'nın lütfuyla ancak nasip olur insana. अल्लाह ताला के फजलों को हासिल करने के लिए उसके आगे झुकना और उसकी इबादत का हक अदा करना भी बहुत Ve ज्यादा Allah-u जरूरी है। Teala'nın lütuflarını elde etmek için onun önüne eğilmek ve onun ibadetinin hakkını vermek dahi gereklidir. Tunduk sujud di hadapannya merupakan hal yang sangat penting. इसी तरह अपनी अमली हालतों को पहले से बेहतर करने की तरफ भी बहुत तवज्जो दें। Dan juga Aynı şekilde ameli durumlarımızı daha da iyi yapmaya çalışınız. अल्लाह ताला के आगे झुकना और अपनी अमली हालतों को बेहतर करना सिर्फ उन अहमदियों का काम Yüce Allah-u Teala'nın önüne eğilmek ve durumlarımızı daha da ilerletmek yalnız zulüm çeken Ahmedilerin görevi değildir. Allah Ta'ala bukan hanya kewajiban orang-orang Ahmadi yang mendapatkan keaniayaan. बल्कि हर अहमदी को अपनी हालतों के जायजे लेने चाहिए। Bahkan Aksine setiap Ahmadi harus memperhatikan her keadaan Ahmedi masing-masing. kendi durumunu muhasebe etmelidir. भी और बर्मा के अहमदी भी और थाईलैंड के अहमदी भी और दुनिया के हर मुल्क के Singapur'un Ahmediler ve Birmaniye'nin Ahmedileri, Tayland'ın Ahmedileri ve her ülkenin Ahmedileri eğer kendi iman durumlarını muhasebe etmedilerse ilerleme yapmayacaklardır. Memperhatikan dan menengok ke dalam keadaan masing-masing, maka masing-masing tidak akan memperoleh kemajuan. और अगर अहमदियत में तरक्की नहीं होगी तो अहमदी होने का कोई फायदा नहीं है। Kalau Eğer Ahmediyete ilerleme yoksa o zaman Ahmedi olmanın faydası yoktur. maka kalian menjadi Ahmadi tidak ada faedahnya. बस हर अहमदी को अपने ईमान और ईकान में तरक्की की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। Kısacası her Ahmedi kendi imanında ve yekininde daha da ileri adım atmalı ve ona dikkat etmeli. मैंने मलेशिया का भी जिक्र किया था, वहाँ भी मुखालफत है। Saya juga telah menyebut Ben mengenai Malezya'dan Malaysia dahi yang bahsettiydim. terjadi Orada dahi permusuhan. muhalefet vardı. वक्तन वहाँ भी उबाल उठता रहता है। Di sana juga dari waktu ke waktu Arada terjadi bir juga, orada dahi bu gibi coşku söz konusu olur. Ahmediler aleyhinde. kekerasan terhadap jemaah. लेकिन इंडोनेशिया वाले हालात वहाँ नहीं हैं। Tetapi tidak seperti keadaan di Indonesia. Ancak Endonezya'daki durum orada söz konusu değildir. सुना है बोर्ड लगाए हुए हैं, Di sana बोर्ड लगाए हुए हैं। Duyduğuma göre Müslüman kuruluşlar değişik yerlerde yang menentang jemaat, pankartlar asmışlardır. यानी मुसलमान नहीं है, इस किस्म के अल्फाज हैं। yaitu diantaranya tertulis bahwa Orada yazılıdır ki Kadiyaniler Ahmedi değildir. Bu gibi kelimeler vardır. जो यकीनन जब एक अहमदी गुजरते हुए देखता है तो उसके जज्बात मजरूह होते हैं। Bu kesinlikle bir Ahmedi oradan geçerse hisleri zedelenir. जगह जगह ये तारीखें लिखी हुई एक अहमदियों के दिल आजारी करती हैं। Yer yer bu gibi yazılar tentu melukai hati Ahmedilerin kalbini incitmektedir. कानून को हाथ में ना लेने की वजह से Ancak सब्र का Ahmediler मुजाहरा हमेशा करते हैं। tetapi orang-orang Ahmadi yasayı ele almıyorlar ve daima sabır gösterirler. memperlihatkan kesabaran ketika melihat yang Yasaya karşı खुदा davranmazlar. जानता है कि हम अहमदी मुसलमान हैं। Allah Ta'ala yang mengetahui bahwa kita adalah Allah-u Teala bilir ki biz Ahmediler Müslümanız. हम जानते हैं कि हम इन दूसरों से ज्यादा अच्छे मुसलमान हैं। kita mengetahui Biz bahwa biliyoruz kita ki biz melakukan keislaman diğerlerden kita daha lebih iyi baik dari Müslümanız. हम जानते हैं कि हमारे दिल अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से भरे हुए हैं। Biz biliyoruz ki bizim kalbimiz Allah ve onun Resulünün sevgisiyle doludur. mencintai Allah Ta'ala dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया था कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने Hazreti वाले Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenlere Orang-orang yang mengucapkan kafir la ilaha demeyiniz. illallah tidak boleh dikatakan sebagai kafir. क्योंकि ये काफिर कहना तुम पर उलट कर पड़ेगा।
Çünkü onlara kafir demek size tekrar geri dönecektir. Hatta dedi ki her kim la ilahe illallah derse ancak o Müslümandır. बल्कि कुरान शरीफ तो कहता है कि जो तुम्हें सलाम कहता है, जो सलाम करे, hatta Kur'an-ı Kerim der ki her kim size selam derse, selam verirse ona demeyiniz ki sen mümin değilsin. Demeyiniz ona. बस कुरान करीम की तालीम तो ये है. Kısacası Kur'an-ı Kerim'in talimatı budur. Tetapi orang-orang ini melakukan ve bunlar kendilerine göre ayrı bir din yaratmışlardır, İslam dinini uydurmuşlardır. Allah-u Teala'nın buyruklarını dahi kendi çıkarları uğruna, kendi isteklerinden dolayı bir alay haline getirdiler yabancıların gözünde. मलेशिया के सदर जमात में मिले थे, कह रहे थे कि बोर्ड तो लगे हुए हैं, लेकिन Malezya'nın sadr cemaati benimle görüştü. Dedi ki orada yazılar var fakat insanlar ona aldırış etmezler. Malaysia mengatakan bahwa memang ada papan yang tertulis seperti itu, tapi orang-orang tidak memperhatikan. गैर जमात शुरफा को भी पता लग गया है कि ये मौलवी के अपने वफादात हैं जिनका इजहार. Gayr Ahmedi uysal kimseler de biliyorlar ki bu mollanın kendi çıkarlarıdır ki onu göstermektedirler bu mollalar. İslam को इस तरह ये गैरों की नजर में हंसी और ठट्ठे का जरिया बना रहे हैं. İslam dinini bunlar yabancıların gözünde bir alay konusu yapıyorlar. İslam को कुरानी तालीम के खिलाफ ये अपनी मर्जी के मुताबिक ढालना चाहते हैं. İslam dinini Kur'an talimatına aykırı olarak kendi isteklerine alet yapmak isterler. वही है जो अल्लाह ताला और रसूल के अहकामात हैं. Ancak gerçek İslam Allah ve Resulünün buyruklarıdır. Asıl İslam odur. पहले मलेशिया में एक ईसाई पादरी ने कह दिया था. Şimdi belli bir müddet önce Malezya'da bir papaz, Hristiyan papaz dediydi. Hristiyanlar dahi Allah kelimesini kullanırlarsa bir mesele yok. Çünkü bizim de Allah'ımız vardır. इस पर उन नाम नेहाद उलमा ने शोर डाल दिया कि हैं ये ऐसी जरूरत किस तरह कर ली इन्होंने. Bunun üzerine o mollalar dediler ki bu nasıl bu böyle bir cesaret gösterebildiler. Apa yang menyebabkan dia menjadi berani untuk mengemukakan pendapatnya seperti itu. Adalet में मुकदमा ले जाया गया. Kemudian mereka mengajukan pendeta tersebut ke pengadilan. Mahkemeye götürüldü bu mesele. कि फैसला दिया कि अल्लाह का ताला का सिर्फ Ondan sonra mahkemenin durumu şöyledir ki karar verdiler ki Allah kelimesini yalnız Müslümanlar kullanabilirler, diğerler kullanamazlar. और कोई किसी को हक नहीं कि ये कह सके कि अल्लाह मेरा भी है. Başka hiçbir yabancının hakkı yoktur ki benim de Allah'ım vardır. गोया इन दुनियादारों ने अल्लाह ताला के नाम पर अल्लाह ताला को भी महदूद कर दिया है. Sanki bu maddiyatçı insanlar Allah-u Teala'nın ismini dahi sınırlandırmışlardır. Yüce Allah'ı dahi sınırlandırmışlardır. ये समझते हैं कि अल्लाह ताला पर सिर्फ इन नाम नेहाद मुसलमानों की उजारादारी है. Bunlar zannederler ki Allah'a bu sözde bu Müslümanların yetkisi vardır. Bunların elindedir. Tek elindedir bu. Onların tek elinde. Cahil mollalar bu gibi sözler yaparlarsa yapsınlar. Fakat insan karar veren okumuş insanlara hayret eder. Bu gibi kararlarıyla İslamiyet'in adını çıkarmaktadırlar. Kötüye çıkarmaktadırlar İslamiyet'in adını. Allah Teala to फरमाता है कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. Yüce Allah der ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yaitu Allah Teala adalah Rabb segala sesuatu. Allah her insanın Rabbidir. Yaitu termasuk juga apakah orang İslam atau bukan İslam. İster Müslüman olsun ister gayrimüslim olsun.
कि अल्लाह जिसके लिए sonra Allah-u Teala der ki Allah yapsutu rizka limen yeşâ. Allah Teala kimin için isterse rızkını genişletir. क्या ईसाइयों को या यहूदियों को या किसी और को कोई और रिस्क दे रहा है? Hristiyanlar yahut Yahudiler yahut başka insanlara rızık veren Allah'tan başka bir zat mı var? इनके इस फैसले की रूह से अगर एक ईसाई कहता है कि मुझे अल्लाह ताला रिस्क देता है तो Bunların bu kararlarına göre bir Hristiyan derse ki Allah bana rızık verir. Menurut para ulama yang seperti itu, kalau ada orang Bu Kristen çok yang mengatakan affedilmez bir memberikan rezeki suçdur. kepada saya adalah Allah Bunların Ta'ala, kararına maka göre. ulama itu menganggap bahwa orang Kristen itu telah melakukan pelanggaran yang sangat luar biasa. अल्लाह ताला तो कुरान करीम में पहले नबियों के जरिए से भी ये कहलवाता है कि अल्लाह Yüce Allah-u Teala eski peygamberler tarafından dahi Dalam Al-Quranul Karim beyan Allah eder Ta'ala Kur'an-ı berfirman Kerim'de. bahwa kata Allahu Allah itu Rabbukum ve dijelaskan Rabbu digunakan abaikumul juga oleh awwalin. अल्लाह जो तुम्हारा रब है और तुम्हारे आबा व अजदाद का भी रब है. itu bahwa Allah itu adalah Rabb kamu dan Allah juga sizin Rabb Rabbinizdir ve sizin atalarınızın da Rabbidir. leluhur kamu. बस अल्लाह ताला पर मुसलमानों की कहां से उजारादारी हो गई? Kısacası Yüce Allah'a insanların, Müslümanların tekeli nereden çıktı? कहां से हो गई? Yaitu bahwa dari mana Allah Ta'ala orang-orang Islam Müslümanlar nasıl Allah-u Teala'yı tekellerine geçirdiler? suatu keputusan ataupun dari Allah Ta'ala untuk hanya menggunakan kata seperti फिर अहले किताब को अल्लाह ताला फरमाता है उन ईसाइयों के बारे में Sonra ehli kitaba Allah-u Teala der ki करती है कि अल्लाह Hristiyanlar hakkında इस्तेमाल कर सकते हैं. ki Malezya'nın mahkemesi karar ver ki Allah kelimesini yalnız Müslümanlar kullanabilirler, Hristiyanlar kullanamazlar. Allah-u Teala der ki kul ya ahlel kitabe ta'alu ila kalimetin sevain beynena ve beynekum Allah nabuda illallah. जो हमारे और तुम्हारे दरमियान De ki ehli kitap bu kelimeye geri gelin ki bizim ve sizin aranızda müşterektir, ortaktır ki Allah dışında başka bir zatın ibadetini yapmayacağız. Bahwa wahai ahli kitab, sembahlah kepada Allah Rabb, kepada Tuhan Rabb, Tuhan kamu dan Tuhan kami dan Tuhan kamu yaitu Allah. यानी कदर मुशरिक अल्लाह ताला की जात है. मुसलमानों और ईसाइयों में कदर मुशरिक अल्लाह ताला है. Ortak olan Allah'ın zatıdır. Müslümanlarla ve Hristiyanlar arasında ortak değer olan Allah-u Teala'nın zatıdır. मुसलमानों को अल्लाह कहने का हक है उसी तरह ईसाइयों को भी अल्लाह कहने का हक है. Nasıl Müslümanların Allah demeye hakları vardır, aynı şekilde Hristiyanların dahi Allah demeye hakları vardır. अल्लाह कहने का हक है. Aynı şekilde kim olursa olsun herkes Allah-u Teala deme hakkına sahiptir. Bu örnekler ben verdim. Bazı Ahmediler soruyorlar, onun için bu örnekler verdim. Di dalam Al-Quranul Karim banyak sekali contoh-contoh yang seperti Kur'an-ı Kerim bu gibi örneklerle doludur. Di mana Allah Ta'ala menyatakan bahwa Allah Ta'ala Allah-u Teala bütün insanların Rabbi olduğunu beyan etmiştir Kur'an-ı Kerim'de. किसी शख्स की, किसी फिरके की, किसी मजहब की, किसी हुकूमत की, hiçbir insanın, hiçbir fırkanın, hiçbir dinin, hiçbir hükümetin, hiçbir mahkemenin Allah-u Teala'nın kelimesi üzerinde tekeli yoktur. golongan yang lain atau mazhab yang lain atau pengadilan manapun. Allah Taala कोई ट्रेडमार्क नहीं है. Allah Ta'ala bukan trademark, jadi bukan merek. Allah-u Teala bir ticaret alameti değildir. Adalah Rabbul Alamin. आज O Rabbül Alemin'dir. बता सकते हैं कि हकीकी Bugün इस्लामी तालीम क्या है. dünya insanlarına ancak Ahmedi diyebilirler ki gerçek Ahmediye İslam'ın talimatı nedir? और अल्लाह ताला की जात और उसका मुकाम क्या है. Dan apa Ve Allah-u Teala'nın zatı ve onun makamı, onun durumu, onun yeri nedir? की हकीकत क्या है. dan apa hakikat dari ajaran Al-Quranul Karim? Kur'an-ı Kerim'in talimatının gerçek iç yüzü nedir? İslam को गैरों के लिए Gayri Ahmedi Müslümanlar söylediğim gibi İslamiyet'i yabancılar için bir alay haline getirmişlerdir. Sebagai perolok-olokan bagi orang-orang yang bukan muslim. बहरहाल मलेशिया के अहमदियों का काम है कि हिकमत से इस्लाम की तालीम Kısacası को बताते रहें. Malezya'nın Ahmedilerin görevidir ki hikmetle İslamiyet'in talimatlarına kendi vatandaşlarına anlatsınlar. Bagaimana menyampaikan kepada
kawan-kawan mereka bahwa Islam yang sebenarnya adalah bagaimana. उनको बताएं कि तुम क्यों इन उलमा के नाम निहाद उलमा के पीछे चल Onlara कर desinler इस्लाम ki की siz खूबसूरत niye तालीम को बदनाम कर रहे हो. bu sözde ulemaların arkasından yürüyerek İslamiyet'in güzel talimatının adını çıkarıyorsunuz? Ulama tetapi akan merusak nama Islam. अल्लाह ताला इनकी जहालत के पर्दों को दूर फरमाए. अल्लाह ताला इनकी जहालत के Allah-u पर्दों Teala को दूर onların फरमाए. cehaletlerini yok etsin. Menyingkapkan Cehalet perdelerini ortadan kaldırsın. tutup dari kejahilan mereka ini. मैंने इंडोनेशिया और मलेशिया का जिक्र किया है. Kalau menyebutkan Malaysia dan Ben Indonesia, Endonezya ve Malezya'dan bahsettim. सोचती हूँ कि आए तो हमारे मुल्क में है और जिक्र दूसरे मुल्कों का हो रहा है. Belki Singapur'un Ahmediler diye derler ki buraya geldiler, bizim ülkemize ve diğer ülkelerden bahsediyorlar. Tersebut adalah negara-negara yang lain. तो पहली बात तो ये कि हर अहमदी को याद रखना चाहिए İlk söz şudur ki her Ahmedi hiç unutmamalıdır ki mümin bir beden gibidir. Adalah sebagai satu badan. को तकलीफ Bir beden gibidirler bütün müminler. तकलीफ पहुंचती है. Birisi eziyet görürse her insan ondan eziyet duyar. Mendapatkan pertobeligan seperti इसलिए उन मुल्कों में रहने वाले अहमदियों को जहाँ Onun उनको için तकलीफें दी जा o रही ülkede हैं, yaşayan हर अहमदी को, Ahmediler दुनिया के हर अहमदी को महसूस करना चाहिए. ki orada eziyet görüyorlar. Her Ahmedi, dünyanın her Ahmedi onu hissetmelidir. Maka O orang-orang eziyeti. Ahmadi dimanapun seluruh dunia harus merasakan kesulitan yang dihadapi oleh orang-orang Ahmadiyah yang demikian. दूसरे सिंगापुर के अहमदियों से भी मैं कहता हूँ कि यहाँ के हालात अच्छे हैं. İkincisi şu ki Singapur'daki Ahmedilere dahi diyorum. Buradaki durum daha iyidir. Baik. हुकूमत किसी मजहब के खिलाफ बोलने की किसी को इजाजत नहीं देती. Hükümet hiçbir din aleyhinde bir insanın bir din aleyhinde konuşmasına izin vermemektedir. Hal-hal keagamaan. लेकिन अपने मजहब की खूबियां बयान करने से भी नहीं रोकती. Ancak Tapi juga tidak kendi melarang dinin untuk güzelliklerini beyan etmekten dahi alıkoymaz hiç kimseyi. बस हिकमत के साथ अपनी तबलीग के मैदान को वसी तर करते चले जाएं. Karena itu perluaslah Onun için medan hikmetle kendi pertobeligan tebliğ secara hikmat. sahanızı daha da genişletmeye devam कि ediniz. इस्लाम का पैगाम पहुंचाएं. Sampaikanlah Her tabakada Islam, Ahmediyet Islam hakiki yani kepada gerçek setiap- İslam'ın mesajını setiap ulaştırınız. level di dalam masyarakat. यहाँ मेरे सामने जो अहमदी बैठे हुए हैं, चाहे सिंगापुर के हों या किसी दूसरे Burada मुल्क के, benim önümde oturan Ahmediler ister Singapurlu olsunlar yahut başka bir ülkeden olsunlar. हमें याद रखना चाहिए कि चाहे हालात अच्छे हों या खराब, हम अहमदी मुसलमानों ने Unutmamalıyız ki इस्लाम का असल चेहरा durum दुनिया को iyi olsun दिखाना ya है. kötü olsun. Biz Ahmedi Müslümanlar İslamiyet'in asıl çehresini dünya insanlarına göstermeliyiz. Kita orang-orang Ahmadi harus memperlihatkan Islam yang indah kepada dunia. इस्लाम और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की İslam ve Hazreti Resulullah और आपके सीरत के sallallahu aleyhi ve खूबसूरत sellem'in पहलुओं को दुनिया पर जाहिर करना है. sireti Dan tugas kita juga ialah yani memperlihatkan karakteri ve keindahan karakterin Islam güzel dan yönlerini dünya sisi-sisi insanlarına keindahan göstermeliyiz. akhlak hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के किसी पहलू को भी ले लें, Dari sisi manapun kita mengambil Hazreti riwayat hidup Resulullah'ın Hadrat siretinin Rasulullah hangi sallallahu yönünü alaihi wasallam. ele अल्लाह alırsak ताला alalım. फरमाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर पहलू एक हकीकी मुसलमान के लिए उसमें Yüce Allah der ki Allah Ta'ala berfirman Resulullah'ın bahwa dari sisi manapun karakterinin her kehidupan yönü bir Hadrat Müslüman için Rasulullah sallallahu gerçek alaihi wasallam iyi bir adalah örnektir. चाहे वो घरेलू मामलात हैं या मुआशी और गैरों के साथ मुआशरती और गैरों के साथ मामलात हैं. Apakah itu masalah İster di rumah tangga evdeki ataupun durum masalah olsun di yahut masyarakat, yabancılarla alakası olsun. या गैर कौमों के साथ और दूसरे मुल्कों के साथ मामलात हैं. atau berkenaan dengan Yahut orang-orang yang di yabancı luar kita atau kavimlerle dengan ve orang-orang diğer asing. ülkelerle alakası आप olsun. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए कामिल नमूना है. Hadrat Rasulullah SAW adalah contoh Hazreti yang Resulullah sempurna sallallahu bagi aleyhi ve kita. sellem bizim için Bas, en iyi जब örnektir. हमने गैरों के सामने सीरत बयान करनी है, Kısacası खुद भी इस पर अमल biz करना होगा. yabancıların Jadi önünde kalau kita Resulullah'ın karakterini beyan edeceksek menyampaikan kendimiz dahi sirat ona bağlı Hadrat kalmalıyız. Rasulullah Ona sallallahu göre alaihi amel wasallam etmeliyiz. dunia, maka kita pun harus mempelajari dan menerapkannya. अपने अमली नमूनों से इस्लाम की तरफ गैरों को खींचना होगा. Kita harus Fiili menarik orang-orang lain ke dalam örneklerle Islam dengan yabancıları contoh İslamiyet'e amalan doğru kita. çekmeliyiz. जब रहमतुल आलमीन का हकीकी चेहरा दुनिया को दिखाना है,
Kalau kita akan memperlihatkan Rahmetul Alemin'in gerçek çehresini dünya insanlarına gösterecek isek तो खुद भी हर सतह पर प्यार मोहब्बत भाईचारे के नमूने दिखाने होंगे. o zaman kendimiz her yüzeyde sevginin örneklerini sermeliyiz insanların gözlerinin önüne. कुरान करीम की हकीकी तालीम को दुनिया पर जाहिर करना है. Kita akan memperlihatkan Kur'an-ı Kerim'in gerçek talimatını dünya insanlarına anlatmalıyız. कि कुरान करीम की तालीम को समझने के लिए इस Dünya ज़माने में insanlarına खुदा ताला ने anlatmalıyız अपने ki Kur'an-ı फरिश्तादे Kerim'in और talimatını हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि anlamak वसल्लम için bu के zamanda आशिक सादिक को Allah-u भेजा Teala है. तो उसके साथ जुड़े kendi बगैर gönderdiği İslam'ın zat Resulullah hakiki sallallahu aleyhi ve sınırı sellem'in değil gerçek aslında. aşığını bahwa untuk göndermiştir. memahami ajaran Islam Ona yang bağlı hakiki kalmadan, zaman ona ini, bağlanmadan Allah bu Ta'ala talimatın telah gerçek iç yüzünü, wujud hikmetini pilihannya yang bilemezsiniz. sangat mencintai hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa mengikatkan hubungan dengan beliau, maka untuk memahami ajaran Islam yang hakiki akan sangat sulit dan tidak mungkin. अगर जमाने के इमाम के साथ नहीं जुड़ोगे तो एक दूसरे पर कुफर के फतवे ही लगाते Eğer रहोगे. zamanın Sebab imamına kalau tidak bağlanmazsanız menyatukan diri dengan imam zaman, birbirleriniz maka aleyhinde satu sama lain akan saling kafirlik memfatwakan fetvasını kekafiran. verebilirsiniz ancak. इसके बगैर गैर मज़हब को इस्लाम के करीब जाने के बजाय इस्लाम से दूर ही करते रहोगे. Dengan Bu cara olmadan seperti itu, yabancı dinleri jadi dengan cara saling İslamiyet'e bertentangan, yaklaştıracağınıza İslamiyet'ten bukannya kita uzaklaştıracaksınız. akan bisa menarik orang-orang ke dalam Islam, bahkan akan menjadikan orang-orang bukan Islam makin jauh dari Islam. बस हर अहमदी का काम है कि खुदा ताला के एहसानात का शुक्रगुजार हो. Oleh karena itu kewajiban Kısacası setiap her Ahmadi Ahmet'in untuk görevidir terus ki bersyukur Allah-u kepada Teala'nın Allah Ta'ala atas lütuflarına kebaikannya. कि teşekkür उसने हमें etsin, हज़रत şükür मोहम्मद etsin. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयों के मुताबिक Hazreti Allah-u Teala bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gıyabi haberlerine göre gelecek zamanın imamı Mesih ve Mehdi'yi kabul etmemizi bize nasip etmiştir. Untuk menerima imam zaman yaitu Hadrat Masih Maud dan Imam Mahdi alaihissalam. लेकिन ये शुक्रगुजारी किस तरह होगी? Tapi bagaimana cara bersyukur seperti atau berterima kasih seperti? Ancak bu इस teşekkür nasıl शुक्रगुजारी के लिए olabilir? हमें अपनी ख्वाहिशात को सही इस्लामी तालीम के मुताबिक Bu ढालने की şükran कोशिश करनी için होगी. kendi Caranya isteklerimizi ialah kita harus gerçek berupaya İslamiyet'in untuk talimatlarına menerapkan göre ajaran yapmalıyız. Islam Yapmamız di dalam gerekir. amalan-amalan kita dengan cara yang sebenar-benarnya. अपने जज्बात की कुर्बानी देनी होगी. Dan kita harus mengorbankan perasaan-perasaan Kendi kita. hislerimizi हकीकी feda तालीम को समझने etmeliyiz. के लिए मेहनत करनी होगी. Dan kita harus bekerja keras untuk memahami Gerçek ajaran yang talimatı sebenarnya. anlamak için çaba sarf etmeliyiz. बस इस तरफ हमें बहुत ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत है. Oleh karena itu kita perlu banyak memberikan Buna perhatian ke çok arah fazla dikkat etmemiz बातें तो gerekir. बहुत सी करने वाली हैं, लेकिन ये वक्त नहीं है कि मैं सारी बातें इस वक्त तक खोल के बयान करूं. Sözler çoktur fakat bu zaman yoktur ki elimizdeki ben bütün bu konuları açıklayayım burada. लेकिन ये अल्लाह ताला का एहसान है कि इस Ancak जमाने में Bu फासलों Allah-u के Teala'nın bir बावजूद lütfudur. अल्लाह ताला Bu ने zamanda MTA के जरिए से जमात और fasılanın खिलाफत के ताल्लुक को uzak जोड़ दिया है. olmasına rağmen Allah-u Teala emtiye vasıtasıyla cemaat ve hilafetin alakasını birleştirmiştir. jarak yang sangat jauh akan Aradaki tetapi büyük melalui mesafeler MTA, olmasına Allah Ta'ala rağmen. telah mempersatukan kita. इसलिए मेरे खुतबात और मुख्तलिफ प्रोग्रामों को जरूर सुना करें. Oleh karena itu Onun dengarkanlah için benim terus-menerus hutbelerimi ve diğer khutbah-khutbah programları saya mutlaka dan, dinleyiniz. ujangan-ujangan saya. मैंने जायजा लिया है, बाज़ ओहदेदारान भी खुतबात को बाकायदगी से नहीं Ben सुनते. muhasebe yaptım. Bazı Menurut yöneticiler pengamatan dahi saya, bahwa ada dikkatli bir sebagian şekilde pengurus hutbelerimi pun dinlemezler. kurang memperhatikan khutbah. ये खुतबात वक्त की ज़रूरत के मुताबिक देने की कोशिश करता हूँ. Saya memberikan Bu khutbah ini hutbeler berupaya agar supaya sesuai dengan keperluan Zamanın masa. ihtiyacına göre beyan etmeye इसलिए अपने çalışıyorum. आप को इनसे ज़रूर जोड़ें. Oleh karena itu masing-masing Onun harus için menyatukan kendinizi bersatu bunlarla atau bağlayınız. mengikatkan diri dengan khutbah-khutbah yang Mutlaka. saya sampaikan. ताकि दुनिया में हर जगह अहमदियत की तालीम का Ki dünyada her yerde इकाई है उसको Ahmediye दुनिया को पता cemaatinin लग सके. Agar talimatının supaya seluruh dunia dapat mengetahui mengenai ajaran-ajaran birliği jemaat dünya tarafından yang, öğrenilsin, dünya yaitu onu bilsin. Jemaat yang bersatu di seluruh dunia.
आखिर में मैं हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के इरशादात आपके सामने रखूंगा चंद sonunda ben जिनसे पता चलता Hz. है कि Mesih आप Maud अपनी Aleyhisselatü जमात को Vesselam'ın कुछ bazı मयार पर देखना yazılarını चाहते sizin हैं। önünüze okuyacağım. Saya akan menyampaikan Bunlardan beberapa anlaşılıyor kutipan ki dari sabda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam cemaatini hangi yüzeyde görmek akan dapat istiyordu. diketahui bagaimana harapan hadrat Masih Maud Salam terhadap kita. आप फरमाते हैं कि जरूरी है कि जो इकरार किया जाता है कि मैं दीन को Hz. दुनिया पर Mesih Maud मुकद्दम Aleyhisselatü Vesselam रखूंगा, der ki इस इकरार का हर gereklidir मुताबिया ki करते ben रहो। biz söz veriyoruz ben Yaitu dinimi yang dünyadan daha menyatakan üstün atau mengikrarkan bahwa akan tutacağım. mendahulukan Bunu kepentingan daima agama mutala atas ediniz. kepentingan dunia. Hal ini harus terus-menerus diperhatikan dan direnungkan. और इसके मुताबिक अपनी अमली जिंदगी का उम्दा नमूना पेश करो। Dan Ve buna göre sesuai dengan itu fiili hayatının en kita güzel harus örneklerinizi berupaya ileri untuk sürünüz. menerapkan atau menyesuaikan amalan kita dengan ajaran फिर आपने फरमाया कि खुदा ताला की नुसरत उन्हीं के शामिल हाल होती है Sonra dedi ki Allah-u Teala'nın yardımı ancak öyle insanlarla birlikte olur, onlara जो nasip olur हमेशा नेकी में आगे ही आगे कदम रखते हैं yaitu yang terus-menerus maju di dalam ki kebaikan onlar daima hayır konusunda daha da ileri adım dan atarlar. tidak berhenti di satu tempat. और वही हैं Bir जिनका yerde अंजाम durmazlar. खैर होता है। Dan orang itulah yang akan mendapatkan anjam khair yaitu Ve işte son hayırlı olanlar da ancak onlardır. फिर फरमाया अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में ये दुआ सिखलाई है Sonra कि buyurdu असले ki फी ज़ुर्रियती, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bize bir dua öğretmiştir. Asli li fi zurriyeti. berfirman bahwa itu mengajarkan doa wa aslih li fi zurriyati. कि मेरे बीवी बच्चों को भी इसलाह फरमा। Itu ya Allah, perbaikilah Benim çocuklarımı, karımı, çocuklarımı dahi düzelt, onların ıslahını yap. तब्दीली और दुआओं के साथ साथ Kendi durumunun हालत fark की पाक तब्दीली और değişikliği दुआओं के ve साथ dualarıyla itu birlikte perubahan suci di dalam diri masing-masing dan dengan disertai dengan doa-doa. अपनी औलाद और बीवी के वास्ते भी दुआ करते रहना चाहिए। Berdasarkan kendi itulah, doalah untuk evladınız diri için sendiri ve dan istri, karınız istri için atau dahi dua pasangan-pasangan etmelisiniz. dan anak-anak. क्योंकि उनलर अक्सर için फितने dua औलाद की etmeliyiz. वजह से इंसान पर पड़ जाते हैं। Karena Çünkü manusia fitnelerin menghadapi çoğu fitnah ataupun kesulitan evlat bakımından karena insanın başına gelirler. dan juga banyak juga terjadi karına istri. फिर फरमाते Ve हैं कि birçok चाहिए fitne कि karı तुम्हारा yüzünden माल insanın başına तुम्हारे gelir. अहमदी होने पर बरकत दें। Sonra diyor ki Beliau sizin alaihissalam bersabda amelleriniz bahwa sizin Ahmedi amalan kalian olduğunuzu hendaknya konusunda menjadi saksi şehadet tentang etmelidirler. keahmadian kalian. फरमाया कि हमारी जमात को ये बात बहुत याद रखनी चाहिए कि Beliau अल्लाह Bizim Beliau alaihissalam cemaatimiz bersabda hiç bahwa setiap umatnya harus unutmamalıdır mengingat ki hal ini. कि अल्लाह ताला को किसी हालत में ना भुलाया जावे। अल्लाह ताला को किसी हालत ki में ना Allah-u भुलाया Teala जावे। hiçbir Itu şekilde dalam keadaan unutulmasın. apapun tidak boleh melupakan Allah Subhanahu wa taala. हर वक्त उसी से मदद मांगते रहना चाहिए। Setiap waktu harus terus-menerus memohon pertolongan kepadanya. Her zaman daima ondan yardım dilemeliyiz. Tanpa Allah Taala seseorang O tidak olmadan mempunyai insan apa-apa. bir şey değildir. बस हम में से हर एक को अपने जायजे लेने की जरूरत है। Oleh karena itu kita masing-masing Kısacası harus aramızdan her memperhatikan birimiz keadaan kendimizi kita muhasebe किस etmeliyiz. हद तक हम में पाक तब्दीलियां हैं, masing-masing. Sampai batas mana kita telah memperbaiki diri kita dalam kebaikan. kadar bizim içimizde iyi किस हद तक değişiklikler हम अपने vardır. बच्चों Pak, को भी जमात से temiz जोड़ने की कोशिश değişiklikler कर vardır. रहे Dan हैं। sampai batas mana kita telah Nereye berupaya kadar biz untuk çocuklarımızı meningkatkan dahi cemaate istri dan bağlamaya anak-anak kita kepada çalışıyoruz. jemaat. किस हद तक हम कुरान करीम की तालीम पर अमल कर रहे हैं। Dan sampai batas mana kita Nereye telah kadar mengamalkan biz ajaran Kur'an-ı Al-Quranul Kerim'in Karim. talimatına ऐसा göre अमल hareket कि गैर ediyoruz. भी हमें देखकर बरमला कहें कि हम Böyle amel बेहतर मुसलमान Ki हैं। yabancılar dahi bizi Amalan görerek sedemikian desinler rupa ki sehingga orang-orang yang bukan bunlar Ahmadi pun bizden ketika daha iyi melihat Ahmedidirler. bahwa ternyata orang-orang ini adalah lebih baik keislamannya dibanding kami. क्या हमारे नमूने ऐसे हैं कि इस्लाम के मुखालिफ हमें देखकर Bizim इस्लाम की तरफ माइल örneklerimiz हों? öyledir Apakah ki amalan kita sudah sedemikian rupa İslamiyet'in sehingga muhalifleri orang-orang bizi yang görerek Islam İslamiyet'e dikkat etsinler. mengatakan bahwa memuji mengenai ajaran Islam. अगर हम ये मयार हासिल कर रहे हैं Kalau kita mendapatkan nilai seperti itu, Eğer böyle तो bir इंशाअल्लाह seviye ताला ये बातें ulaşırsak जहाँ हमें अल्लाह ताला का ulaşabilirsek कुर्ब का बायस बनाएंगी। o zaman hal-hal inşallah yang akan Teala bu menjadikan sözler kita bizi Allah-u mendapatkan Teala'ya ridha Allah yaklaştıracak. Subhanahu wa taala.
वहाँ हमें तादाद में बढ़ाने का भी बायस बनेगी. Maka hal itu akan menjadikan Ayrıca jumlah kita terus bertambah. sayı bakımından dahi bizi çoğaltacaktır bu işler. एक दिन हवा में उड़ जाएंगी. Dan Ve cemaat aleyhinde muhalefetler bir gün yok olup gidecek. Hilang lenyap di tiup angin. अल्लाह ताला आप सबको और मुझे भी ईमान और ईकान में तरक्की दे. Mudah-mudahan Yüce Allah hepinize ve bana dahi iman ve yakin konusunda ilerleme göstermemizi bize nasip आप etsin. सबको अपनी हिफाजत में रखे. dan terus-menerus melindungi dan Ve her saniye daima korusun में sizleri. मिला दे. dan semoga seluruh Hepimizi upaya-upaya para penentang ve jemaat düşmanın her planını yok etsin. Yerle bir etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.